Salvete, salvete omnes, gaudio vos ad esse, precipue, quia, hora di uh, meridiana mea incipimus, hora sexta po meridiana Romae in capide mundi. Hodie loquimur ut semper Latine, et gaudio me posse vobiscum loqui. Ecce hodie loquimur. Odie de rebus quotidianis locuturi sumus, locuturi sumus, ut videtis. Em, bene, et semper, si habetis interroganda, interrogate, eh? Interrogate, si habetis quae interrogetis. Bene, saluetones! Ut valetis, ut vales, ut valetis singuli, ut valetis omnia bene. Omnia bene? <laughs> bene. Pulcra gaudio vos ad esse. Et nos, sic, bene, isi quidemus argumentum, hoc est argumentum, o titulus huius, eh, gradus huius partis, em hoc autem non est, prosus sequendum non esse, sequendum Uh, non esse censeo <laughs> sic non facimus latine eloquentes licet facere sed bugh, omnino displicet uh, dicere horam prima messe dum sol oritur uh, non ite facimus uh, hora solitas utibur uh, hori solitis utimur potius bene sic mater dicit victoria surge tempus est surgere mm. Surge, tempus est surgere. Quando vobis est tempus surgere? Quando vobis? Mihi ut solio, equidem solio, hora quinta ante meridiana surgere. Ego solio, su, ego surgo, facilius facimus, eh? Uh, surgo. Ego, quinta hora, ego quinta hora ante meridiana ante meridiem ego ante meridiem uh, quinta hora surgo et vos quota hora quota hora surgitis aut numero singulari quota hora surgis bene uh, apteris quota hora surgis et a uh, anti Quod ora surgis, Michel, quod ora surgis? Salve, uh, Calimera, que si. Uh, Isabella, quod ora surgis? Et Tarquini, quod ora surgis? Si, gest, hic est hi, questa aer calidus, hodie. Mm. Em, <laughs> si. et eb hodie, Alexius nos sanus habet praesent ten transmissione quod est optimum. Bene. Sofia Sophia, a uh, inquit hora decima sur uh, surgo et Hola, Daniela, salve. Quota hora surgis ego surgo quinta hora matutina. Ehm quota hora quota hora surgis. Salve, Tomne, salve. Apteris tu hora septima, septima ante meridiem surgis. Bene. Ego surgo hora quinta. Hora decima. Bene. Hora quinta hora dego. Bene. Des est bene. Vires. Vires accipis sic faciens. Bene. Hora duo decima mida. Bene. Bene, bene, An Antoni a uh, Antonius in quid salve go Antonius cum in Hispania habito belle belle scribis belle oh, sunt multi uh, dicamus auiculi multi multae aves uh, maturini eh ora quarta et ego ecco, reapse hora quarta matutina surgo sed uh, nimis uh, insolitus in solitus videri boa <laughs> tardi et quid amplius. Et tu, altar, quindi, decime hora surgo, qui a dormire amo. Belle, belle, fiat. Eh, bene, et tu, ah, ah logia, sexta hora surgis. Bene, bene, optime, amici. Em, bonum, bonum die omnibus, bene. Tempus es surgere. Mihi tempus es surgere, hora quarta aut quinta matutina. O mater, inquit Vittoria, o mater, ego tam fessa sum, fessa. Quis hodie fessus, aut fessa est? Quae hodie est fessa? Quis hodie est fessus? O, oh, vide licet, Vittoria, vos estisne vos fessi hodie? Ego non sum fessus, ego sum alicer hodie, valde alicer sum hodie. Salve ulli! Sic, vesper est apud vos ehm semper fessa sum, inquit a uh, Michel. Mm. Bene. Uh, saludus uh, Ludwig. Fessusum, uh, tu, fessus a uh, Matthae. Tu quoque fessus es. Mhm. Mm -hmm. Bene, habet. Ego non sum fessus. Odie. Et Bene. Niam. Tam fessus librum meum ad multam noctem legi. Mm haec est caus cur fessa site, eh? est fessa quia librum suum ad multam noctem legit. Et eh, si, si vultis, dicite, cur fessi estis? ah, fessus non sum inquitanti. Uh, pulcre, et tu coque alacris es, Bene. E, hodie, ah, fessa sum inquit pteris. Aha. Uh -huh. Bene. Sed cur? Cur estis fessi hodie? Cur? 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 Ego, cur ego non sim fessus? Respondebo. Ego hodie non sum fessus, quia bene mane sorrexi, et ego sustuli, eh, pensa sustli pensa libramentum potius fortassis melius dicere libra libramentum ego um, sustuli tollere tollo sustuli et inde alacer fio et uh, vires accipio mm, corpus exercens ipsius mm. in quid ple sum fessus tam linguam latinam didici eh, ad multam noctem ad multam noctem librum tuum ad multam noctem legisti? Ble. Ehm Ah, Matthaeus in fessusum quia non bene dormi. Mhm. Mm Tic, bene. Macte omnes. Macte virtute est. Quot, quota hora est? Mhm. Mm bene, quota hora est? Nunc. Eh. Apud me, apud me hic in Pennsylvania, apud me hora eh Uh, duodecima duo decima est. Duo pomeridiana est. Sed apud vos, quota hora est? Apud me. Apud te, apud vos, quota, quot, uh, quota hora est? Quota hora est? O, oh, dolio, dolio maritum tuum aigrotare. Est triste, ego dolio maritum tuum aigrotare. Hmm. Eh, spero fori ut, ille convalescat statin. Et apute est hora? Estne? <laughs> Estne apute, hora dua decima? Putabam horam in, um, in, uh, uh, in Chile aliam atque nostra, sed bene. Apeteris, apute est hora sexta? Ah, bene, ubi habitas? In Italia, in Germania, in Gallia? Mm. Em, Uh, ah, bene, sora sexta. Uh, ah, multi europai hodie estis. Belle, belle. Apod me hora sexta est, po meridiana, po, post meridie, most meridie. Bene, recte, sic. Ah, in Britannia tarquini tu es, bene, hora quinta. Recte, hora quinta est. Bene, put sexta. Uh, hora prima est in Brasilia. Et tu, apod me hora nona Ah, ah, ite quae es in California. Es in California Haskell an ore oregano an oregano, oregano, oregano. Aut in uh, Washingtonia, fortasse in Columbia Britannica. Mm. Ah, in Polonia. Ah, hora sexta, certe, in Polonia. Eh, belle est suora. E bene. Mm, in Graecia... Est hora septima, bene, septima, in Gallia habitas, bene. Ita, tu in California, bene. Pulcre, uh, si, sì, caput me hora du decima. etiam in, Cil in Cilia, el Cilia, in Cile, pulcre. Ah, hora septima, et decem minuta, rectissime, pulcre. Ah, bene, etiam hora du uh, devikesima. Du devikesima. Ah, rectissime. Dove devi che sima? Well, non de sexta tu devi che Pulcherrime. Salve Zorbi, Apute est hora Marcellina. <laughs> no est uh, epotius uh, est um, uh, ego debio e eh, muere super lectilen odia ite qua iam paratus eh, est hora septima hora septima sic hora prima putem in Argentina. Mm. Hora sexta est in, in Suetia. Bene, macti omnes. Iam hora octava est. Vigilas, ne? Vigilo. Ubi sunt calcei mei? Calcei, calcei. Et bene. Vos sodie. Quid... Quid... Uh, uh, quid geritis? Vos ne geritis sodie calceos? Quid... Sandalia, fortasis, nihil, modo udones, quid hodie geritis. Ego calceos, gero. Bene. Qua modus quiam? Es mater. Qua modus quiam, inquid? <laughs> Qua modus quiam? et utile, eh? Qua modus quiam? Ubi ut opinor, ubi ut opinor tu eos detraxisti heri vesperi. Ubi vos soletis detrahere calceos vesperi? Soletis ne detrahere calceos in vestibulo, domi, aut in nescio, ubi est in colina, in atrio, ubi soletis, ah, soccos, geris, Vadislav, salve. Ehm um, Sì, molti sunt omnes, salvet omnes, Claudio tot omnes ad esse dum discimus. eh, belle belle foras belle. Ah, sine calcios ambulas. Bene. Esta iucundum non è per equipo è in herba, in herba ambulare. Ehm um, sine calcis. Tu quo et michel inquit uh, in arm in armatorio solet de sibi calceos in cubiculo bene bene ludwig bene pulcre iam yeah. victoria mater olivia non vult surgere mm. est uh, somniculosa eh somniculosus ego hodie non sum somniculosus somniculosus est fessus ego non sum somnicolosus. ego sum alacer et sum, sum promptus ad multa facienda et per qui poe vobis cum a uh, collo qui odie bene e be, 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 be. substragoli saduc iacet et se non movet olivia stalia est uh, soror huius victoriae, victoria mi videtur olivia non vol surgere substragoli saduc iacet et se non movet substragoli se eh? strangula sunt strangula stragulum. vos quoque commodo vos estis mane dum surgitis dum vigilatis potius eh, dum mos medipsos vigilatis dum um, vigiles um, fiet fietis fietis estis ne prompti plus a pluscum dormire it was uh eh, quid faciam sic fac ah malius cre um so that these name substrahoris multum temporis valde fessi aut somnicol somnicolosi plus clum dormire velle substragolis an praefertis eh, statim surgere et die in kipere hm mm. melle Und bis <laughs> und kalke ut fili belle sic eh sunt sic et eh, ansororis fili sunt sic ehm um, mm, ah michel inquit caffe ambolum bibra statim recte recte U, uh, est ne stragra cognatum cum stringere, nescio, sed apud wiktionare, wiktionarium, pot simus, uh, fortasse investigare hoc. Hmm. Eh, bene, itaque mater, vigilat ne nunc olivia, minime ed apol, ed hoc est aliquid de edepol dicendum esse. Inter reactiones habemus, um, etem hica maio faciam, ut uh, videamus est. Eh, melius. Um, sic, eh, quia dicimus e, bene, loquamur deis, quia castor et pollux, etiam loquamur de templum castor, Uh, castoris et Pollucis, Castoris et Pollucis, Romae, ubi est, certissime, etiam quidni... Ah, non extat Latine. Buh. Non multum est ilic ut hodie vidiamus quod dolet, sed ni lomenus possumus hoc Ehm, Est lingua Anglica hic. Ego sum, ego sentiume esse quodam humore Italico, iteque quidni etiam vertamus? Italice, bene. Quia lingua Latina hic in hac pagina non est pro dolor. Alequis scribat. Sed etiam eh, hic videmus templum Castoris et Pollucis, quod Roma est. Et sic, es valde, eh, es pulchrum, non sunt multum hic, sed eh, sunt dei satis momenti, cultus romani anti uh, romano itaque nos possumus interiectiones sticre ad ad um, win addendam sententiae nostrae exempli gratia me hercule aut edepol ad pol em, et castor et me castor et hercules id est um, per uh, est orare aut fortasis iurare iurare per herculem em, castorem an pollucem iurare est iuratio per herculem ca, castorem an pollucem sed non possumus omnes id facere id est si vel well, possumus facere quid quid valimus sed ego sum vir et Romani antiqui viri solebant aut per Pollucem aut per Herculem iurare. Feminae Romanae antiquae solebant aut per Castorem aut per Pollucem. Ehm itaque Romani antiqui viri et Romanae antiquae feminae uh, etiam adolescentes volim dicere romani romane e, romani mares per herculem ad per poluque romane antiquae feminae per castorem ad per per poluque itaque ehm um, si et vos cupidis sequi mores romano romanticorum hominum potestis eh, uh, iurare iurare est ehm um, sed non est magni non est non est forte in suade forte sic est est um, uh, swear um, itaque widi eh, possunt uh, per her perculen ah quindi per femina sic quipiamo squidni femi feminae. um uh, castor ne castor et cetera sunt variae forme, eh uh, et uh, uh, mares, dicamus, mares, um, mares, uh, hercule, me, hercules, et cetera. E quid significat? Quasi nihil, quasi uh, anglice man, like, oh man, sta, castor, me castor, hercule, me hercules, et cetera. Um, et per pollucem ambo id est utrico utrico um, et viri et femet mares et mulieres et viri et mares et feminae idque Mhm mm Mhm mm rect ehm um, recte habes am um, Constantini itaque sic et si velimus nos sequi mores antiquorum possumus id vagre, et ego sum vir, et ego non per castoren. Ego non dico castor aut me castor. Ego dico Hercule aut Pol, aut Edepol, quia ambo et feminae et viri em uh, uh, Pol aut Edepol sper pollucem jurare. Et non es vero, non es jurat, es, non es jus jurandum, non es forte, non es valde forte sedest est aliqui um, itaque sic et eh, uh, it, it quest interjectio quasi interjectio et win dat nostra sententiae eh, ubi est eh, toc mm -hmm. belle eh, uh, iterum sumic okay, minime de pol victoria est femina recte est puella potius non est mulier sed est, uh, est puella est est eh, uh, generis femini ni with elicat in quo edible dicit potestne per herculem jurare potest sed vidi aut um, unas mares solent per herculem jurare iura, neque femina in quo mulieres se quid significat hec no se certe non est hec neque inferi significat est quasi at all minime est no et tunc et polest not at all non affatto fatto italicae um do italicae dicatur nescio ah uh, italicae do hispanicae dicatur nescio uh, itaque tu constantini directissime a uh, uiri per herculem et pollucem fe a uh, per herculem non per herculem per pollucem hoc secundum aulum gelium ehm um, aulus Gellius, aut var, varo fortasis, portet me inspicere, sed grammatici quidam romani antiqui dixerunt. Eh, ciao, salve! Eh, salve, Tomnes. Eh, uh, et, uh, dacu romanice, ciao! <laughs> Pulcre. Eh, uh, Et pateris optime fecisti, edepol, dies calidus est odie, recte, et aestuat aestuare etiam significat diem aut aerem calidam esse hic quoque hic aestuat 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 multum in Italia em belle itaque oh bene eh, scriptisti in sor uh, sor vi sor vi oduro pro in che raiti habitas belle mm. mm. sic ulli discenda est lingua italica iuvat eh, nos iuvat nos quia italica lingua inter quinque illas mm, digamos uh, maximi ponderis linguae uh, eh, neolatinae italica est consimilis linguae latina et sunt mult est roma roma romani locuntur italicae et romanisque ehm pulcre itaque ubisumus Belle, belle, gratias omnibus ago. belle facitis uh, responsa itaque. Belle, ad sumus. So, minime edepol, potest etiam dicere minime me castor, ad minime castor, qui est femina. Um, ipse, minime hercle, minime me hercules, etc. Et significat, eh, exempli gratia, um, hodie hodie pol aistovat hodie eh aistovat multum es quasi adverbio bene ista pigra <laughs> loquitur de sua sorore ista pigra ne oculos quidem aperit ne oculos quidem aperit quid faciam nescio hm asic uh, et in vero in vero esta should do hic um quid faciam nescio pulchrum est subjunctivum. Ista pigra. Et vos habetis, sorores, vel fratres, pigros, vel pigras, qui dormire solent sub Ah, etiam, ah, quasi, non plitus, hodie, est dies um, patriae meae, americanae, em, certe est dies um, independentiae, em, civitatum americanarum. Mm-hmm bulcre. Bene, gratias uh, agimus. Bene, mater, ex eam iturum, ex eam iturum, ex quita iturum. Habio, ne, ca... Oh, bene, habio. Quia, mihi... Et sim, et et et... Et si, non sum, eh, fessus, volui, bibere, sorbillare. Bibere est bibere, bibere, ec, ecce, ecce bibo, bibo. Bibo, sed sorbillare, sorbillare est. Et iam sonus solet et efferi uh, sorbillantes, sorbillando potius. Ite quae, sorbillo caffea, melle, et iam cum soni non solio sonitum facere, ego sic solio vibre, eh? sine multo sonitu, sed um, sum uh, volui vobis sonitum facere ut uh, uh, sip. Slurp, slurp etiam, sod virlare fortasi, sed sip. Uh, Veni interrogas. Romani antiqui it non uh, prosus it Quia manu uh, scripta mm -hmm, <laughs> mm -hmm, manu scripta sunt forma valde curvata et consiminis est forma es quasi mixtum, mi esse valde mixtum inter, ecce, sic scribunt, eh? Sic scrips, scrips erunt, sic scribebant, potius. Ehm, est uh, sed in idificis litteris maiusculis ut vocantur scribebant. Hm, bene, tia. Mhm. Mm -hmm. Ubi da, da, da. e scribe bene mores qui a nos sumus hodierni nos sumus moderni nos sumus hodierni et nos sequimur mores omnium gentium et omnes gentes utentes litteris romanis hodie scribimus maiusculis punctis virgulis itaque hos mores sequendos esse consentio affitior et um, consilium do. Uh, ita quae significat so. <laughs> allora, italio che? Entonces, entonces. Uh, bene, ego abio unum fratrem et unam sororem. Mm -hmm. Bene, bene. Uh, belle, iamus. <laughs> Bella. Eh bene, ite qua. Ex kitavi. Ex kita eam iterum. Ex id est illa conata est. Conata est eam sororem sororculam suam ex kitare Olivia. Non prodest. Ah, non prodest. Non prodest. Non prodest. Est inutile inutile est. Est inutile, non prodest. Ei tacque. Sic. Mhm. Mm ah. non cara ti ben recte. Et iam quita asoratium, credo. Non quest pipentum non pede libero. Pulsante tellus. Ah, non nemini bene. Es pulcrum sed fac uh, fac mec Uh, cantare postidia libentius facia. Uh, belle, itere pergamus. Dictitat, ut dictator, non in dictator dicta multa, dictator caesar, tyrannos, ille multa dictitavit, non è? Dictitat, dictator dictitat, et dictat. Dictitat, keeps on, non è? Est iterativum, Frequentativum potius etiam dictitat. Non modo dicit, se dictitat. Uh, Omnino odis surgere tam bene mane. <laughs> Equis vestrum, ide dicit? Vos dicitis? Omnino odis surgere tam bene mane. Fortassis mm. vos abetis fratres qui ta dicunt. Pulcre videre literas gracas vestras. Belle. Mm. Ego ne non ego non odi surgere tam bene mane. Immo prefero malo surgere tam bene mane. Et vos? Vos odistis surgere tam bene mane? Dicendo me se odi, odi est a uh, uh, est um, vocatur? non est functum cum de est verbum quod non habet ut memini et odi non habet formam praesentis temporis non uh, non hi venit cum de vocatur adiutuatem cum de vocatur uli tu meministi oh gratia suli gaudio di biblacere se tu eh, tu iam tam belle logoris defectivum verum gratias a uh, gratias defectium gratias gratias um quia um non habent formam praesenti temporis tu Zorbi, praefer surgre um bene mane optime bene sic Ed ego praefero belle belle ubi sumus mm -hmm. mu sumus sic et <laughs> un extra extra e amelectulo <laughs> Quid quid est et iam um, lectulus quid lect, lectus est lectus quid est lectus Latina significat duas res lectus dum legimus scripta antiquorum oportet nos esse esse satis cautos cauti potius ignos quid mi e qui a mm -hmm. mal sì. sunt duae res. Mm. Quia lectus significat duas res latine. Lectus est non lectus ecce. Omne sunt lecti, eh? Omne sunt lecti. Id quod uh, il divano, couch or sofa, etiam est lectus. Hoc quoque est lectus? Hoc procerto est lectus? Etiam modo id quod bed, anglice dicitur, hoc est lectus. Semper lectus lectulus saepe romani etiam dicunt non est lectulus solet significare ubi dormiunt quia est per dicamus est um, unius persona unius hominis ut solet esse aut tal corum hominum itaque lectus potes esse aut il divano aut il uh, letto ut tal dicimus aut sofa slash couch aut um bed anglicae. Ehm um, etiam torus et torus extat sed potest significare et semper id. Et quid dum legimus scripta antiquorum debemus in illa rei cauti quia non nunquam eh, possumus eh, prave intellegere scripta. Um, exempli gratia si legimus Aeneam, petere didonis lectum, esne in triclinio, esne in cenatione, ehm um, eh latrunculi vocantur Est ludus anticorum. Vocatur Latrunculi. trunculi mm. hm mm. belle extra haem electro electro alio qui nego ipsa sursum venia et iam excitabo excitare est eh, excitare sic significat excitare excitare non est ut anglicae non est ut italicae excitare eh pulcre bene est mamma hoc audito olivia tandem electolo um repsit repsit vir est repsit repere satis facile Satisfacile. facile ut scriamus hoc vocabulum quia qui repere sti qui repere possumus memo memores esse possumus memoriter habere qui us vocabuli qui reptiles rep, reptiles ubi est longitudo logene ubi est logonos semper scit sine logonos sum sum eh simbol iam re, rep, reptilis est reptilis quis reptile in italica bene um, reptiles re punto Reptiles re eh? Reptiles re Eh? Reptiles re punt. Eh? Reptiles, re, punt. Re, punt. quasi mm. ego vidior mihi natare, non es natare, sest. Ut angues, o serpentes, angues, o serpentes, re punt. Mm. Uh, lacertae, seo lacertulae, re punt. Mm. Salve a uh, ehm um, Gerpoli uh, Ioanni. Uh, est facile factu est Ioannes. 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 Ioannes dicitur. Et uh, forma for, forma vocativa est uh, salve Ioanne. Salve Ioanne. Ioannes. Salve Ioanne, forma vocativa. vocative Ioanne. Bene. Ioannes. Etiam Johannes coque. Sic etiam Ioanneseo Ioannes eo Johannes potest etiam scribere um iota litera in dest i caudata litera potest etiam Johannes i prefers. Si tu voca si ut prefers potest etiam Johannes. Io uh, se meti ipsum a uh, temedi ipsum potius uh, vocare si si cupis iteque potest Ioannes Johannes uti bibidetur Equitem me Lucium voco a uh, voco quia uh, Luc, nomen Anglicum habet duas origines non modo Lucas biblicum sed etiam Lucius quia nomen extabat in Britannia ex Romanis prius quam Christianitas venerit uh, venerat potius, in insulam Itaque Luke habet Nic, sì, look, habet duas origines. Et ego ecco prae el punctum scrivere, et ego lucium, se lo care. Et iam respondeo, what is nominibus? Et ego non est magni momenti. Ehm... Eh, sic, lecio, sic, recte, ut noce, nocte, rectissime. Mm -hmm -hmm. Belle, gaudio. Omni, quid est omnino? Bene, omnino est e toto totare omnino e exempli gratia ehm um, indianae jones indianae jones indiana jones non modo displicent serpentes sed omnino omnino displicent angues indianae jones non è uh, and the jones next Ah, ille, ah, indiana iones displicent serpentes, eh? Valde displicent. Odie, odie eos, Jacques, odie eos, et cetera, recte. Omnino, omnino, bene. Tique, reptiles re, punt. Belle. Et si habetis alius commentarios. Ah, tu interrogasi aliquid Yoshi momenti, eh? em um, non u ut, utimini accentibus. credo a ah, sic em um, tanax em um, voi dire di accenti questo wisne dicere hoc ut extra hen an wis dicere an voi dire eh, le, lin, le queste linette per significare le lunghezze delle vocali per indicare longitudine suo calium em um, qui a eh, mai, momenti a scrivere e eh, opinione with ego dixi multis pelliculis mia opinione est eh, momenti et pro des novi macra hoc non a ponere non et cur qui a postmus semper intellegre propter penultimate stress rule no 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 semper locus no de regula de regula pen ultimae syllabae possumus semper intellegere statim ubi cadat accentus in quod libet vocabulo iteque non est necesse ehm eh, accentum eh, dynamicum mm. et hoc est et in bonum responsum eh sic ehm um, limaces sunt slugs sunt ne reptilia ehm um, de repunt sed non sunt reptilia animalia uh, in ea classe dicitur bene et respons ego scribo cum mauri mauri vocatur et quid te apud uh, youtube and what the goal is youtube latin macrons et meas pelliculas in venie subite scribo et hoc interrogasti bene credo sic sì, lingua lat uh, le, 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 le kirjutat vaan vaan pulk habet es lingua valde con similis lingua nostra latinae em berekte mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. sic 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 et et hawaiana lingua hawaia quo quel hawaiana quo lingua habet mhm mm -hmm. si cupidis ex a uh, rafael turrigiano potestis etiam sequi lectiones Ehm... Li et liventer altu turi jan u a wordpress pedo me recte scripti se bam take bam ecce okay. si cupidis uh, auctor sum ut ab amicissimo meo rafael turrigiano um, Ecce, okay. oh, mio nome in scripti, gratias, Raphael. Um, Guista, est, uh, est vir uh, omnium horarum, et autor sumut ab illo uh, etiam uh, sequamini, sicupidis, lectiones. Adio, quinn, semper uh, hic, vestis etiam, ex ancientlanguage.com, discere nobiscum, sicupidis. Eh uh, uh, bene, ok. Mm. Ya. Yeah. Salut. Eh bene, ita qua ubi sumus. Bene, si habet eh, es vos amikissimi scriviti spulcherrima eh uh, poi chiederemo commentari su questi interrogato, ma betis dego praiter mitto fac meschiam. Eh uh, fac schiam etego rispondevo. Belle. Repsit, eh? Repsit ut reptilis, reptilis. Qu quod animal reptile maxime vobis placet? Angues mihi placent? La certae, et la certulae, ut in Arizona, tam pulcrae, et parvae sunt la certae. Hmm. Variae. Variae, bestiae, mihi placent. Mm, bene, ecce. Okay. <laughs> Uh, est uh, iurgium sororum, iurgium sororum, eh? E quis vestrum habet sororem, vel fratrem, quocum, vel quacum, iurgium, cum iurgare soletis, iurgare, tem rixari, iurgare. Victoria. Olivia, agidum, te lava et dentes purga. Victoria est maior natu, Olivia est minor natu maior soror est Victoria, minor est Olivia, maior natu, minor natu Olivia. Agedum! Ah, potius, feminina, ok, utar. Olivia, agedum, te lava, et tente spurga. Mm. Bene. Et curum ne sinac familia me carpunt. Mm. Carpere, homine, eh? Me carpunt. Quomodo possum me lavare, sia qualem, sia quale non habeo bene credo eos esse credo hos homines esse ea has quidem homines esse antiqui, qui vel well, antiqui ores qui a quale habemus a quale non solemus a in ferre cubiculis nostris eh? mm. rana et mihi rana la valde placent sic mm. mm hmm, -hmm. Belle. Cur aut quare? Si interrogas, ambo quae, significant latine. Ah, est um, sauros, est uh, sauros est LA lacerta, LA lacertula, LA lacerta. La Italica est lucertula, valde placet. Mm. Sic. Sic. Num veter est entes ut purgare pos si, certe, antiqui, sibi, dentes, purgabant, certe. <laughs> si instrumenta habuerunt, si tacere cogita verunt, certe. Mm -hmm. Se lavant et dentes, et capillos. <laughs> si vosum, quam vi distis exempli gratia nescio, em... Romulus Ramulus ut vocator Romulus eam seriem sunt omnes e humo perfussi fusi stultum quia itan sul esculto satis non sunt barbari non sunt veri barbari est incredibile sed um, testudo de bibla mi quoque alejandro alexander mi valde placent testudines, quia re puns i que sunt ad habent habent uh, testam et sunt valde uh, mi placent. cancellabiles le pidibod sunt. Et uh, Vittoria, em, posquam tu te lavas, itaque, videmus, sororem maiorem, mm, eh, iubere facere sororem minorem. Mm, mm -hmm. Posquam tu te lavisti, memento purgare dentes, et memento sternere lectulum tuum. ne? Memento, memento esse, memento sternere lectulum tuum et vos meminis tisne, meminis tisne, sterner lectulum vestrum vel well, lectulos vestros hodie olivia quomodo dente esporgare possum si tu pastam dentaria habes pasta dentaria pasta eh eh pasta haec est causa cur italica la pasta aut anglice pasta eh, it vocatur quia habes um, pasta ex uh, farina aqua et cetera et tunc formas facis et ex illis formis etiam certe coquis aqua coquis aqua dinos dinos avros rectes in dinos avros recte rectissime mm. ah recte etiam papyrus craicus in aegypto in quo est recaptum purgatorii dentium recte rectissime e pulcre aut tantum casuari post est quia in esse interrogativo non interrogari potest nec quia in esse quia potest nec quia vocam in, in esse in interrogativo locutione aut tantum casuali ah non unquam vidi quia ut exempli gratia dicimus in um, hispanica porque porque italica perché perché um et uh, quid uh, lusitanica pocque uh, non solemus uh, dicere uh, latine potius quia estantum ad because um, ad because, because si praefertis um bene bene interrogas et memento pectere capillos si non vis videri similis medusae carpite, eh, vitoria carpit soror colam suam oliviam. Quomo do capillus pectere possum, si quis, mm? Pectinem meum sustulit. Olivia accusat vitoriam sustulisse sibi pectinem. Ooh. Olivia accusat sororem maiorem sibi sustilis, sustulisse pectinem Sum. mm. eh victoria et memento mea cara sororcula, crispare capillos crispare crispare equis westrum solet crispare capillos equis westrum solet pectine uti ad capillos ego non <laughs> non non saepe eh eh belle eh dixi non eolite posse per belle lingua anglican discresic ehm eh, belle Past pastes buonissime sì si eh, <laughs> uh, bene calispera bene oh gaudio sì si, ego ite sì si. fortasi sali cui agli uh, locris non mi so sì, bene sì si, ego sum gaudio Mm -hmm. Crispa. Equis vestrum crispat sibi? o tibi eh, vos crispatis eh, vobis capillos ego no sine quae cali et quomodo capillos crispare possum ne via dicit sine quae cali calamistrum calamistrum eh calamistrum ne speculum in venire possum hm quod specula habetis Abetis ne speculum in balneo in latrina abetis ne speculum in cubiculo fortassis ehm quo quo pacto possim respondere uh... a <laughs> non uh, habeo qui extant eh sunt hic ego, ego non facio ego habeo invisibiles capillos um, transparente scavilos et sunt um, em, um, undulate qui uh, rus sunt mihi non multi non sunt, sunt non vale undulata sed uh, aliquantillo sunt est quae dan mea ubi feci me ipsum uh, we sibi in eo tempore sed um, bene speculum in cubito et balneo habeo bene triades specula bene bene in balneo in cubicro habes belle fortassi sali qui settimenatrio habes belle mhm mm -hmm. prorsus lingua lingua slavica ehm tardiuscole ehm nata eh sunt oriuntur ortae sunt inde ehm sic e, sunt est praes fortassis propter hoc maior pars linguarum slavicarum praesar praes preservaverunt eh, praeservant posius formas proto indo europaeas belle Valde eh? well, de placent mihi arrinant multum linguae eh, slavicae Cr Satis certo habeo, satis certo habeo aliquid habuisse. Eo, sic. si vidi vedusse. non mi videris. Leo darde, sen sì, si te dicis. Uh, Speculum habeo et deformandam formam. Uh, ah, sic sì, est um, fun, in, fun mirror genus. Mm. Um, belle, pergamos. <clears throat> Miser Olivia, todos mundus tibi adversatur. Mm, eh? Todos mun totus mundus tibi adversatur. Adversari videtur, eh? Puellae de sineterix ari, vinite de orsum, vientaclust paratum. Bene. Ehm, um, oh, aliquid uh, vobis vadim interrogare, Ehm um, quota hora melius vobis est equi ego hodie debui ehm hora ehm um, eh uh, ch -ch -ch -ch. Mm. -hmm. mm -hmm. Quota hora melius uh vobis esse valim scire ut initium sit huius Et si non respondeti si, che respondeti a tiam in commentari postea, post pelliculam eh, publicata, quia velim scire <coughs> a vobis utrone, quia multi ad estis odie et eh, velim hora commoda vobis eh, hoc facere. Belle. Mm. Victoria, Olivia, des praeferentias vestras, velim scire quid uh, magis placet. Ehm bene. Victoria to Livia. Desidero auxilium vestrum hodie. Hm. Mm. Ego iam lecto somne stravi et pavimentum lavi. Hm. Mm. Promtae sumus liquid valis ud nos faciamus. Victoria. Primum omnium lava patinas, eh? Patinas. Et vasa. Vas, vasa, vasa genere ti, sunt hoc sentes eh patina patina et si patina is et vas etiam olli sunt vadia vocabula est difficile facere convenire vocabula qui bus imprandi et vos soletis lavare patinas et vasa domi vestrae domi vestrae soletis mm, amquero bene Visne etiam me mensam podere ad cena? Ita, vende prome aliquid vini, ecce la vinaria. Soletis vos vinum bibere? Quid ego faciam? Fortasse tu potes haurire aquam ecci sterna. Procerto, haec familia est in antico tempore, non est, quia paucae familiae hodie debent ad cisternam et eh, non de sunt in india pro sunt pro sunt sed ehm non in europa vel well, quantum skio neque in america settentrionali quantum skio fortasse sunt sed si sino sunt ultimo rete uh, omnium gentium non puto quid aqua faciam est instrumentale eh? est instrumentum quid aqua quid aqua Quid aqua faciam? In ple solium, in balneolo, est non modo balneum, sed parum balneolum. In ple solium, solium est hoc, solium. Etiam potest significare tronum. Id est thronos, lingua greca. Thronos, tronos est etiam solium. Pet sed hic est hoc. Solium est. Quid qualiud? in omnibus Impla quales in omnibus cubiculis postquam ego omnia fecero li uh, foras exiam lusum liquidemus licet ut exiam sed ut rip de est es lingua solita lingua solita quotidiana Etiam italice, et et non et italica possumus dicere um, dicere exempli gratia uh, credo che sia Etiam latine uh, est, est, est simile, quia posmus etiam facere hocce de se, et dicere credo sia. Fieri hipotes in lingua solita um, quotidiana. Et iam latine, lice bit ut foras exeam, sed ut non est necese, ut exeam. Lice bit exeam, uh, conjunctivo, sia subjunctivo, lusum, et hoc est uh, supinus, non è? Ex eam ire lusum, ut ludam. Mica meae, me expectant. Mica meae, me expectant. Mm. Belle. Certe, ex si foras ed lude, com amicis tuis, usque adoram che nandi. Mm. Quota hora? Genatis? Dicite. Mm. Genau mir ja, dann ist noch dann bei den Lagolingo und Greco moderne nostre. I tant pa potenar creare la nomidia donite qui est, desti donites. Ehm um. post postmortem. Aha, recte. Recte post verbum a uh, motus rectissime. Mhm. Mm eh solio et tu Michel Ipsa soles lavare vasa bene et uh, posso chrono ignis non non tenere intelligo spartan nos non bene intelgo lingua greco dierna conors Sumim in uh, valde experts eus linguae gratias et tibi amicae ehm um... et che sito la non est utendus nominativus ah non potes et che sito et que situlan utwis soles de posmos aut casum accusativum aut um eh uh, adiber nominativum casum Est idem et quid plus bene quae alia interroganda anche dis ah cibum tu iam facis mida bene gaudio gaudio m ia alia vostra interroganda in spicchio si abetis si qui da ah grazie asiuanio <laughs> em non prorsus quid usus antiquus locimor latine quid est an antiquius <laughs> con latine loqui et collicet nobis uti ciceronis plaudi terenti apollei loquelis posmus eligre et me vos e, bene quod ad horam quego interrogavi vos quota hora prae feratis eh, convenire hora bene in commentaris fortasse scribendo esse quia non multum non uh, multa responsa che piccola ora ehm tu dixti shan ora prima melius tibi convenire sed sic ut dicti si canatis si ha ha cora ha cora fortassis melius qui america americani sole ora ehm quod est ora ora sexta pomeridiana se so, um, we we case ma ora canare non non nei americani sed est Uh, est mos angloponorum em um, italy hora octava se o qui uh, vicis ma unde vicis mori dicere hora octava pomeridiana post meridiem dum um, et in hispani tardius creat tardius italis solent uh, genare ita quae si uobis commodius est hora de duo de vicesima se sexta hora post meridiem convenire libentissime uh, libentissime conveniam belle eh, itaque gratias vobis omnibus ago si habebitis interroganda uh, ganda. fac sciam up responsorum o responsorum non mi placet non mi placet ag responsorium potius et proximo tempore de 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 atletica locuturissimus. usque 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 est ever vos minus ehm ah pizza meri belle belle pulcre idque in proximo valete fac uh, fac schiame fac me che artiorem cotahora in commentarii scribatis quod hora meliusque obis conveniatis hora prima in uh, nome abrac in new york hora prima an meridie valete valete